Hai bu phai. Binoi di berselama. Di bara motan borok da hai bu phai. Di bara motan borok cipian borok tabung tiga sal kai anu bu payo. Borok bukha. CPM ni borok CPM bai di bara motan borok. Bu ko doton som ta. Phunuk de. Oh kislang kana phunuk de khulok oi. Di bara motan mungoi CPM rok khai bu phai ora. Lolit bazar para wa aira kami wa yak rok bu bai kha totara rok joto jagan bu bai kha totara rok sebo. Ora khulok phunuk de. Ya. Kislang rok oi ko somsaja. Kalau yak no de. Bog rogola tiru. Rogola thirubo. Nok rok bo sabai kalang thamai ka doto no. Taton dio pai bu payo. Ono taton di rong dang. Kato naik kilo mani. Mama. Sare. Pas mas ni sako pulung no ana hai. Sare. Sako pulung pas mas ni bohok busa sudang sudu borok pio gya. Di promo thagnai CPM ni borok hai bu phayo aida kami loli bazaro. Bohok gos rai genang no bu phayo hai.